Республиканың табиғат парктарында ял итүсе туристар һаны артқан. Айрысы һаҡланған табиғат биләмәләрендә туристарҙы нимә йәлеп итә, уларҙан зыян юҡмы? Һаубыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Еҙем табиғат паркы етәксеһе Хәйҙәр Ғәйнуллин. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйҙәр Әхтәмович, Еҙем паркы ул Башҡортостандағы иң йәш табиғи парктарҙың береһе. Ул бына 21-нсе быуатта барлыҡҡа килгән тиһәк тә була. Үҙенең достары, туристары бармы, әллә Башҡортостан туристары һеҙҙең паркты яңыса ҡаса башланымы? 2018 йылдың 15 октябрында Еҙем табиғи паркы документлар раҫланып, бөгөнгө көндә 7 йылдан саҡын артығыраҡ эшләп киләбеҙ. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, Башҡортостан Республикаһында 5 табиғи парктарҙың иң йәше шуларҙың араһында. Үҙенең дуҫтары тигән һорауға әйтеп үтәһем килә. Еҙем паркының үҙенең дуҫтары бар. Ништегәндә Еҙем табиғи паркы булдырылған суq, халыҡ туристар өҙөлмәгән битендә. Тау, йылға, Еҙем йылғаһы битендә аға башынан наҙағына тиклеп тип әйтергә мөмкин битендә. Шул Еҙем табиғи паркында бүгін көндә туристарҙы йәлеп иткән табиғат ҡосағы. Матур табиғат беренсенән, икенсенән тала Еҙем һыуы туристары шулда наверное йәлеп итәләр инде, шулай дип уйлайым. Бынан туристарҙың һаны артыуын һеҙ үҙегеҙ тояһығыҙмы? Артамы һеҙҙә? Туристарҙың һаны арта дип әйтә алам. Сағыштырмаса 24-нсе, 25-нсе, 26-нсы йылларҙы анализлаган ваҡытта арта, туристарҙың килеү арта. Туристарҙы йәйге осорҙа ғына түгел, туристар ҡышҡы осорҙа әле мин әйтеп үтәһем килә. Яңы йыл башынан ғына 1000 яҡын турист үткән беҙҙең парк аша битендә. Уларға инде маршруттар тәҡдим итәһегеҙ, ҡайҙан йөрөй улар? Маршруттар, туристарҙың яратҡан маршруттары Мәмбәт ҡаяһына. Мәмбәт ҡаяһына көньяҡ Уралдағы иң ҙур бер мәмерйәләрҙең береһе Киндерле мәмерйәһе. Шул Талпара ауылынан Мәмбәткә 12 саҡрым туристар атлап та баралар, ҡыш көндәре йылғадан боҙҙан да баралар. Шул Мәмбәт ҡаяһының бейеклеге 100 метрдан ашыуыраҡ. Рус әйткән ваҡытта амфитеатр тип тә атайҙар. Ни өсөн тигәндә, Мәмбәт ҡаяһы оҙонлоғо Еҙем буйлап 1 саҡрымға яҡын, ул дуғаланып, боролоп, шундай формалашҡан, дуға формалараҡ урынлашҡан. Мәмерйәнең түбәһенән бик матур панорама. Урмандар, өҫтән ҡараған ваҡытта йылғаның боролоп Еҙемнең аҡҡандары, шул менә, наверное, туристарҙы шул йәлеп итәдер тип. Күренеш артынан йөрөүселәр тап һеҙгә килә инде, тимәк. Хәүефһеҙлек мәсьәләһе. Күренеш артынан ғына түгел, мин әйтәһем килә, туристар да бит төрлөсә була. Кемгәҙер ҡырағай сәйәхәт итеү ҡыҙыҡ. Шунлыҡтан, бөгөнгө көндә туристар менән һөйләшеү алып барған ваҡытта, әңгәмәләшкән ваҡытта, ҡайҙа тау араһында, урман араһында телефон эшләмәй, тотмай бит инде. Цивилизациянан ял итәләр. Цивилизациянан ял итәләр. Өҫтән әйткән ваҡытта, туристар беҙҙең республиканан түгел, сит өлкәләрҙән, сит ҡалаларҙан үткән йәйҙә Сибир яҡтарынан, Санкт-Петербург ҡалаларынан туристар бер килеп күрһәләр, беҙҙең тәбиғәттең матурлығын шул туристар уже ҡабат-ҡабат киләләр, күп һораулар бит инде, ниндәй, ҡайсан килеп була, әле менә әйтеп үтәһем килә, кисәге көндә электрон почтаға заявкалар, апрель-май айына Силәбе өлкәһенән туристар заявкалар эшләйҙәр. Был ваҡытта ташҡын булмаймы? Еҙем ҡурҡыныс түгелме? Хәүефле түгелме? Тау йылғаһы хәүефһеҙ ваҡыт үҙенсәлекле йылға. Аның хәүефһеҙлек ваҡыты бер ваҡытта ла юҡ. Бер көн
Бүгін ертең helgine ятса, кескілікі көслі ямғарлар жауып кетсе, ол ташып кетсе, якында барып булмай елгаға бетін. Но Бұл әдірлі туристар келәме һеҙгә? туристар, мына әйтеп үтәм келе, ядға ташқаны вакытында туристар әзерлек менән уже келдер. Алар беренче генә ел киймәйдер. Рөхсәт иткән вакытта экстрим. Аларның җиһазлары бар, подготовка менән бит шундый туристар безнең Идем паркын күбрәк яраталар. Шулай да бына һеҙ әйттегеҙ, цивилизацияны ял итеү өсөн киләләр, бәйләнеш юҡ динегеҙ. Был осраҡта моғайын хәүефһеҙлек айырыуса иғтибар үҙәгенә ҡуйылалыр һеҙҙең тарафтан. Дөрөҫ. Ни өсөн дигәндә, Идем табиғи паркы көньяҡ сиге башланып киткән яғы Белорет районына яҡлап, Баҡый тигән ауылдан бер 3 чакрым аҫтараҡ башлана. Шундыҡтан бүтән туристарҙы ҡайҙан китеп кенә төшкәндәрен беҙ ҡарап иҫәпләп бөтә алмайбыҙ. Шундыҡтан шул Баҡый яҡлап, Белорет районы яҡлап, Силәбе өлкәһенән, Магнитогорск ҡалаларынан туристар күп төшә. Бүгенге көндә безнең коллективта барлығы 13 кеше. Шул 13 кешенең 9-ы инспектордар. Инспектордар Баҡый ауылында мына 2 инспектор безнең эшләй. Ҡайҙан туристар төшөп китә. Талпар ауылында инспектор эшләй. Ташаҫтында, Ташаҫты ауылында парктың бөткән уже сиге килеп сыға. Төньяҡ көнбайыш сигендә 3 инспектор эшләй. Һәр ваҡыт туристарҙың ағышын безнең инспектордар контролдә тота алмай. Күҙәтеү өҫтөнә алырға тырышабыҙ, но һәр хәлдә барыһында бөгөн көндә. Сөнки һеҙҙең төп эшегеҙ ул түгел. Һеҙҙең төп эшегеҙ тәбиғәт паркында хәүефһеҙлек булдырыу, тәбиғәткә зыян килтермәһендәр, шул бит. Безнең төп эш тәбиғәтте һаҡлау. Һаҡлау, тәбиғәтте яҡлау. Әйтеп китәһем килә, тәбиғәт биләмәһендә ҡыҙыл китапҡа ингән үҫемлектәр, ҡоштар, балыҡтар. 500-гә яҡын тәбиғәт паркында үҫемлек бар. Шуның 18 төрө кергән ҡыҙыл китапҡа. 15 төр йәнлек, 10 төр ҡош, 4 төр балыҡ. Балыҡтарҙың даже беренсеһен әйтеп китергә магы, мәҫәлән, бәрҙе балығы. Рус әйткән ваҡытта европейский хариус. Бар жүгәй тигән балыҡ. Жүгәй халыҡ телендә ташбаш тип йөрөтөлөр аны. Бар шаршы көкөне. Бар таймин руста ҡыҙыл балыҡ тип йөрөтөлөр. Ҡыҙыл балыҡ тип атала. Үҫемлектәрҙән, ҡоштарҙан, бөркөттәр, ояғыра, тауҙар бит, урман, ыласын, сапсан, өкө, ябай ғына өкө, тоже ҡыҙыл китапҡа ингән бит. Шуны әйтеп китәм килә, ярғанаттар. Менә беҙҙең 5 төр ярғанат, ҡыҙыл китапҡа ингән ярғанат йәшәй. Киндерле мәмерйәһендә, Октябрь мәмерйәһендә. Бая әйтеп китеүемсә, Киндерле мәмерйәһе Көньяҡ Уралда иң оҙон мәмерйәләрҙең берәү тип һанала. Шул Киндерле мәмерйәһенән алыҫта түгел, бар Октябрь мәмерйәһе. Октябрь мәмерйәһендә тәрәнлеге 98 метр дип иҫбатлайҙар. 100 метрға яҡын. 100 метрға яҡын. Һәм бына ошонда уникаль тәбиғәткә ул зыян килтермәҫкә тейеш килгән ҡунаҡтар, шулай бит. Туристар килеүе тоже әйбәт. Ни өсөн дигән ваҡытта, хәҙерге бөгөнгө көндә бит инде беҙҙең тәбиғи парк түләүле. Яңы йылға хәтлем 200 һум тәшкил итә ине. Яңы йылда һуңлатты. Беренсе ғинуарҙың 26 йылдан күпкә түгел. 240-ка әйләнде. 240-ка әйләнде бит инде. Туристарҙың килеүҙәре әйбәт. Туристар, ҡайһы туристар тәртип булалар. Аларҙың тәртип булыуҙары нимәдән тора? Мәсәлән, һыу буйлап, Идем буйлап беҙҙең машина менән йөрөргә ярамай. Ишетгәндә Идем йылға бысранғас бит инде. Шундай
Теректектер кәмей, әлің әйтіп кеткенсе, қырыл кетап қайынған балықтар, қаны кәмірге бүтірге мүмкін бетінде. Шул ең қорқынысы янғансы осырақтары. Туристар өздерінен япқан кәстердарын хүндіріп кетме осырақтары, тәмәке төпсіктері ташлап кете осырақтары. Қай вақытта ташлап кеткен бұяла лупа орынына қояшты қадырып, янған сағары өттімал. Ол әйтіп кетем келе туристар бары уже яйлап үйренелер. Тәрбиеленелер, үйреніп баралар. Өздері артынан сүпсарды иырға тұрсалар, өздері әмен алып келіп, біздің Талпара ауылында қойылған қалдықтарды қалдырып кетерге орындар бар. Бұна мүмкінлік бар әлігі вақытта Еден паркына ялтырға келесілерге әдің тілектер һәм кәңіштер. Немек кәңіштер негіз? Еден паркына келген туристарға, қонақтарға кәңіштерім шулайынды. Табиғатқа келебет турист. Ей үсірі көбірек. Қазір күндер елінуменен ормандарда талпандар саға башылай. Еландар уяна бетінде. Шындықтан келген қонақтарға, келген туристарға біз ұлтырына айтабыз. Біздің еландар да бар, табиғи паркқа орналастырабыз. Еландар неме ярамай тұрғанда киінерге керек. Табиғатқа ярақлы киім, аяқ киімі, нестегенде өз киімі. Нестегенде Мәмбет тауына мінген вақытта теке. Аяқ киімі ярақлы болматына, аяқтары мінгендерге мұғыттар. Өнеге сақырым Талпар ауылынан Арайвеке 60 сақырым. Шул вопростар бетінде. Сонан әлігін айтып кетуімсе, туристар өздерінен яз башлана, қору вақыт башлана. Сол вақытта ұт мұнан хақ болуға керек. Уттан қалмай бет. Ғыммен, бұны апрель адағында, май баштарында республикала ел хайын айрым тәртіп индірілі, ұсақ яғарға ярамай, орманда қырда? Ұсақ яғарға ярамай. Міне, ол сұрау бойынсала, әйтіп кетем келе, тұқталқалар біз қойабыз. Бәдірәттер қойдық. Орман қожалығы істендері менен бірге рейттарда болабыз. Бүрік задачалар бит. Бүрік іш істейді. Һәм мақсатыбыз да бүрік. Ошо табиғатты һаклап алып қалу киләсәк өсөн гомумән үҙебеҙ өсөн шулай бит. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә һәм эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ, тәрбиәле туристар теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Едем табиғат паркы етәксеһе Хәйҙәр Ғәйнуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.